Chini Tiprasa bwrwi phainai tini oro phainai mai ka tongphaio. Naimani ko, naima khnai ko, Tiprasa bwrwi tini waisa chwla phainai oro mati khe malai tongphaio. Moni nini para boro? Ulta pulta na, ulta pulta na, nini para boro? O bwrwino to tabuk jotono sinijak, tai bini videos rok nukjakno wngbai khwna. O bwrwi wngkha Mohaloyani horo wansa bai beraiwi tongwi gari bisingo manjaknai bwrwi hinwi jotono sinio bono. Haikhe manjago hinwi bini videos rokno bui kwbangma social media rogo ribaikha, post rok khaibaikha. Tai bobo comment hamya rok manjakha, tei lachimung manjakmani yagulo bo tamo hwnwi kok phirokmung rwkha, khwnai nailaidi. Norok aswk se wansa rokno jolio hwnkhe, wansa rokno orono manwi bo ta paide, wansa rokno gari bo ta kade, wansa rok bo kok bo ta sade, kunu te kunu kap ta khaidi. Wansa rok bai mane wansa rokno manwi bo ta sade, bong oroni mane ration ni mairum bo ta nahadi, kunu phano mane ta paidi. Norok aswk se wansa no jolio hwnkhe. Ang wansa ni gari kamani ang tam dus tong. Ano oro norok motom sujak khe nuk na kwbak jak khe nuk na kunu manwi hamya khaijak khe nuk. Tamni norok ano hai khe video nang nungya khe swnamwi post khaiwi hai khe viral khaimani. Tamni ang tini hai khe aswk dunamung tongna nang. Acha, o Mohole phuru je video khlai nono wansa bai tong manjago, gari kai manjago hinwi mani a video khai mani a video nini da bo? Nini bung tamo? Ani mung Sulangi Debbarma. Para khe? Para yang Teliamura Khasia Mongol Degree College gana. Ang kaisa kok sana muchungo do, o naitongnai rokno. Norok khe ki wansa rok bai dol da tongya tong khna, norok khe ki wansa rok bai kok da saya tong khna, norok khai wansa rokni mane manwi rok da chaya tong khna. Norok mwkhwtwng phalmano hoite wansa rokno phalo, ri paimano hoite wansa rokni thani paio. Bo asamo bo wansa rokni aro thangwino thik khaio. Bohok sambo wansa rokni aro thangwino thik khaio, lumui thangkhe bo wansa rokni aro thangwino naijagwio, hwnkhe operation khaima bo wansa rokni aro thangwino khaio, hwnkhe tei bebak joto je nong manwi je nong nogo je ri chum tongmani joto manwi joto kisu tongmani bebak wansa rokni aro nino manwi wngna le, hwnkhe je totra o chain kwchwng kwchwng khe kan tongmani o wansa rokni yak nangjak nino wngna la, hwnkhe norok khe wansa rokni twi rok nungya tong khna. O sara Tripura o bo borok no norok wansa rok bai kok saya nukha, norok khe ki wansa rok bai kok rok saya tong khna, norok aswk se wansa rok no jolio na sileo hwnkha, hwnkhe norok tini simi wansa rok bai kebo kok sana nangliya, norok stop da khaimano bo saga de. Hwnkhe pura bisas ni uporo se norok yakar rohoro na? Abagwi da norok thangliya? Bisas khaino rohoro ta, borok no tam khaina ja, khaikhe borok jelo ma hagwala diba.